Kiambote kieno kwa ino onso no nkango wa Kongo dento de la mono mwaneno mono wanlekeno mono wankundeno mono wantekoloeno mbokelelo mnazi na dia madi ya masamba manga sengene na imono kikilonda yatoma koza tumbulu ila mnandinga ya kikongo kiaku kiangani kiaku mbuta kina mfudi mbuta awe kaka luna mavimpi mono kikilo kwako ngina mavimpi muna lendo kia mfumo nzambi ingeta ngizi didi ya kampasi voto wa moke na kantintete to antika emoko kieto yikulu za isanga lundanda munzila mensinga maonzo na muna nkumbu ya ndinga zetu nkumbu ndinga zetu ikalanga nkumbu ya imvuka yame kancho mono tungita lolo mono vava mbokelelo anga muna nkumbu ya madi ya masamba manga sengene na ingeta tukala bonso mikami ambo watu alekela kukimosi sika menampe kukimosi kiangani kia kumbuta kina mvudi mbuta kiwao kwe kiwao elumbo yayi ntaunza kaka kelukala toma kumbona kwa ingi ko kadensinga meto minabebokelela ngavo interneti ya yetu kwa ukitu yafuata kana ina keita salako idinavo ya ilumu ntaunza kaka voke luta toma kumbona ko ensinga mieto miafuata kana mina kizeko ketinkyalumbu bemanisa myosingi kampasivo ensinga miatuvutu kila mwamuzi nzozeto ketune internet kuidia dinavo taunza kaka kelukala toma kumbona ko kanti tuvo ensinga mieto mitomene sikila vutuka kwa mentoma vutuka munavwatu muna kaka esaluketo nandinga ya kikongo ingeta idinavo lukaya nga esalukia melu tulangen lembo mpasivo esalu kia luaka kwanda emfumo za nsinga ya mitu sadilanga baza yavo ndio mwana nkento kadi mambo ketavuva ketuta gwa ko kanti enkango gwange ndinge yoyo gyangalela ngao kewao ko iwao kiklo toizidi mpasivo twa moke na kaka diambo ngizi moke neno uno kiaki diambo ditadi di zingu kia muntu zingu kieto kinabonto fololo kinabonto luvuma kunga mosiku tubegimbilanga mnandinge to ya kikongo fololo zingu kiame kinabonto fololo lala kina lala kina lala ingeta zingu ya yeto wantu na bonto fololo vavanti antangwa idina vungizidi pasivo ya moke na yunkangwa meonto no tudiatila malembe kikilu vavanti antangwa sungula kutu kwa yeto wana ndumba kwa yeno wana matoko wana ndumbe wana matoko yaki papa yaki mama mpelukota kaka mundongo au kadi tutamonavo enja ya imaonzo no makumini kwa nikaka vose mpasi kanana vokwe mpasi zozo ntama kwa niza tuka kanti mulumbu yai tutamona ovo omwa mvumi yami tutamona vo empasi ngaza uzita wokela kaka ngaza uzita saka kaka engindu mya wantu suka kwen landa kwen vutuka kwen kwenda nani engiaudila idinavo munatale mpasi zozo kinavo empasi zisakidi esalonkato endilu zampasi maonzo no mampasi kaka wana ndumbe wana matokwa yingi kinavo beta munakaka vo empasi zazi sakidi empasi zazi sezingi nzila za nkufi beta vava nzila za nkufi eza zina nzila za nkufi nzila za nkufi zinavo kwei nzila za kota munzo za nganga nzila za tombe kadi mono ntomene oza yavo kina yakalavo yakinu kimbanambana ngita tulukavo mvukumi singita kuenda ngita tuluka twaza yangavo twawangavo ovo muntu ovo velevo ondo ayuna nganga ontadi dikiki lumpe valose
vasona otadidi kwa kumpempila muntu vovele ndio kikilo nganga tenda ya mbwake tenda ya ndombe esintu ya makulusi ya mantoto mantoto aluvemba wawo owunu kiaki emvumiami ke basala dia kwenganga zampile ya ina ke za sala dia kako enganga wa uzamana kota ngampe munanzo za mabundu munanzo za nzambi zinatubokelela ngavunzwa nzambi muna mabundu ya onzo no wamana tule nkanda anzambi kuncha mpakani kuza yao kwa kudiaka kondio yovo mvandia nkisi ondio nganga ondio yondoki nkatu yeto onzo no swami na kaka munankati kwa mabundu yidi inavo wana ndumbe wana matoko kanana voko empasi zisakidi yi kanana voko enzala zisakidi kanana voko maonzo no mama nafuata kana kaka esalonkato kanti lukalanga kaka intima menene zizidila kaka munanzizidilo ezazina vo kubundi kimokoko kubundi kimokoko kani ntekelo za kete nuana kaka vava na kaka onzambi kesinga kutulila umoko kuvunuka kwa kukovo onkundi uvovese vo tuenda kwa nengando sukulango wantu mpasivo wakutani yakala dina diambote tuenda kwa nengandi osukulango wantu mpasivo wabake njimbo vunuka kwa nyoko akuna bosi osinga kwenda teko moyo ako vonzambi vo mvumia kunkama mya mvuka vana nge munamvu makumole ndambo makumatatu wele kuna kwa nganga wele katule mvumia kumyanka kamina nzambi kavana kadi nganga vuna kwa nikaa kevana kwa ni diambu dia sikilako idinavo keluvuno kako lukala ye luku ikili lukala na ngui kadi tutamona voanka kabeta diati lakala kimpeni omona vo ndumba mbote uta diati la kimpeni oyelele lao diamdanki kuna zingu kya ntinu swalo kukayenle vavila idina vo ntinu swalo kefita kwa nikubosi ntinu swalo bosi kalangase vala oluta ngezando idina vo imalo ngingizidi mau wana ndumba wana matoko konso kwa muntu kaka kuvunuka kwa kuko kadi satana mvuni kwa nikake kalanga kevovanga ludiko kekuvovesa vo kekuvane kanti ensiku mina kekuvana kekuvovesa yo kinolwako kwa kuna ensiku kutuketa kuvana vo ngewa mwana yakala wenda vaika yongudi yako gutidi ngewa mwana nkento wenda vava olufu ala ndundu kweyo bakila lukeba idinavo konchondo unayo matu kawa konchondo unayo ntima kalunda yoyo